Good evening, viewers. Welcome to your show. I am your host, Pitosu. Today, we will be discussing on government response to pandemic. How is our state government handling and dealing with this COVID-19? So today we have two very prominent guests. One is Mr. Kauto Chishi, GB, as well as a social activist, and that is in my right side. And then to my left is Sir Robert Solo, a social activist. And it is very, very honor to have both of you to our show. Thank you so much for sparing your time to be with us this evening. Thank you. So, as depending on our topic, subject, in second wave of pandemic, this is second wave of pandemic, and third week of continuous lockdown, we have been crippled from all rounds, from health, economy, and everything. Whereas government, I suppose government is also trying their level best to address things that is prevailing at the very moment. However, to discuss this, I try to bring both ruling government, PDA, that is PDA, and then opposition, which is largest opposition in the state as of now, NPF. So, moi PDA ke bi try kurishe to bring them to this discussion, as well as NPF. So, reason best known to them, PDF khan tai khan flatly refuse kurishe, reason known best to them. But as a mere public, tai khan la reason chari kena moi la understanding de, moi buja to kile inika discussion to refuse kure, public laga discussion de. To Mr. Kauto Chishi, first of all, I want to ask you, regardless of what I think, what do you think why they refuse to join this kind of important discussion, which they are very responsible by nature, virtue, they are answerable to the public? So what do you think? Yes, please, Mr. Kauto. First of all, thank you for having me on your show. And I'm very honored that my good friend Mr. Robert Solo is also with us. Nagamese pra olop kobo, Nagamese English mix kuri na. Yes, yes, please. Ki kobo na, takan kile ahibo? Takan eku najane to. Itu nimite takan ahibole bhoi lage. Hoile bi galti tu takan la bi nohoi. Moikhan la ase. Moikhan enika manu elect kure. Itu epidemic tu tackle kuribole tinta question hudibo lage. Itu bimar rukhabole ki kuri ahise? Itu bimar puncha pasidi ki kuri ase? Aru itu bimar nimiti dukh pa khan nimiti ki kuri ase? Itu tinta aspect ase. To tinta te bi pura fail hoise ta. To eku jawab bi nai. Aru NPF khan tu ki kobo? Eku farak nai tu. Ekta power de ase, ekta power de nai. Itu ase. Nohole tu, if the NPF was in government, the same thing would have happened. Okay. To tadi itu government ke eku, itya to alchi lagise koi koi kena. Sabi, Mr. Robert Solo to last year PPE suit la case kurise. Poisa iman phelaise, take iman harass kurise. To last year la lesson learn kuribo lage. See, najanya tu, ignorance is not bad. What is bad is refusing to learn. Last year la lesson ekta bi learn kura nai. Itu bimar tu Nagaland pra ola nohoi to, bahar pra ahi ase to. To itu influenza, itu coronavirus koi ase, bole itu sob flu family ase. Influenza season, season tu October to May ase to. To precaution lobole thakise age pra. Last year para predict kuri ase to, next year ahibo de, ahibo de, ahibo de koa to eku kura nai. Lockdown kuri ase, eku precaution loa nai. Ki misa kobo, etu Isak Sep, Facebook te friend ase. Tai lockdown, Nagaland lockdown kura pasedi, train station, railway station, road entry check kura pasedi tai morning te moi ke phone kuri ase, 4:30. Aru tai koise, tai Dimapur train station te ahise, kun bi thaka nai koise, hoile bi tai out of his own awareness, tai nijor hotel te jai kena self quarantine kuri kena ghor jai ase. 2 weeks bohi kena hotel te. To inia itu kotha koi jaile tu unending ase. Yeah, yeah. Preparation eku nai, precaution eku nai, preparation eku nai. Okay. So, Sir Robert would like to add some few lines to supplement on what Sir Kauto pra ki koise tate, apni lines kiba dibo mon ase? Preparation to hoile to No, no, sir, just wait. Tate aku nai. Sir, not about preparation. We'll come to that later. But my first question is, like, your understanding on why government and both the opposition, they refuse to sit on this kind of interview, this kind of discussion. Your understanding on this, please. Yes, yes. Yes, I am coming to that. I am coming to that. As Kahuto said, that there is no preparation at all. And when there is nothing, even if they come, what will they share? Okay. And then the protocol was never followed. No rules, anything. Even the office is a joke. The directorate is a joke, I am telling you. If they come here, then today I would have really asked not only one or two questions, but then I would have asked more than 101 questions to them. I don't know in other state how they function, but here today, if they come here, then I would have really asked about the office protocols, what kind of rules they are following, and then what kind of plans they have for us. But as a layman, I can see that there is no preparation at all. That is why they cannot, they will not dare to come here. Okay. And then even NPF party also, they are both sailing on the same boat. So I don't think they also will come to interact with us, because if they, for a time being, they also rule, and then they also have run the office. So I have lots of questions to ask them. Okay, that's what I think. Moi bi enka bhabise. So, like, coming to the opposition, NPF, like, there is a saying, glass house te thaka manu to manu ke pathor na phelabo lage, na? So maybe they have different kind of reasons why they didn't want to join, regardless of opposition, PDA khan na thaki kena bi, tai khan ekla hoile bi ahi kena etu question kuribole bi aha nai. So what I think is, glass house te thaka manu to pathor manu ke na phelabo lage. I don't know. Maybe they are having an unofficial alliance, unholy nexus, or maybe sharing a same kind of source from the very same stream. So they don't have more obligation to question this present ruling government. Okay, moving on to another discussion is, like, I want to ask Sir Robert, do you think this present government is doing enough to tackle or handle this coronavirus in terms of health infrastructure? Government to itu khan stop kuribole, control kuribole, contain kuribole, tai khan la step to kinika ase? Aru it comes to health infrastructure, hospital, oxygens and all. Apni laga inputs tate, apni laga understanding. Ami bhabana to hoile to moi khan alop dimag thakia manu ahi kene office hoile bi, secretariat hoile bi to alop cholabole lage. Dimag alopman bi thakia manu. Aro etu coronavirus to hoile to oxygen para khali para ami khan ke treat kuribole laga nohoi de. Aro etu battle tu tai khan fight kuribole tu hoile tu media khan te koi dise, interview khan te koi dise, oxygen ahi jaise, hoi jaise, hoi jaise koi ase. Kintu aro poisa khan iman bishi ahise, ahise koi ase. poisa kiman ahise koile, it doesn't impress me at all. And I don't care. What I want is today health workers. What I want is today life-saving drugs. Aru I want to defend and protect those health workers, those who are putting their lives to the risk daily. Aru itu khan nimite to hoile to moi akun na thakia laga enika ekta dikhi ase. Kile aji tok hoile bi kunuba enika doctors khan ase de. Itu extraordinary, extraordinary clever itu ministers khan laga itu cousins khan, nephew hobi, niece hobi, bacha hobi, pass hoi jaise. Aru takhan COVID duty nimite he takhan ke enika select hoi jai, selection to pai jaise. Aru itu manu khan ahine COVID duty na kuri kene kunuba manu khan jaine kuri kuri ne dukh pai kene itya COVID fatigue tu hoile to ahi ase. To anika time te ami khan tu hoile to doctors, nurse khan ke support kuribo nimite NGO khan bi unfortunately we are not able to come. Ami khan anika serve kuribole napara hoise. That is the saddest part. Aru etu jai kene higher authority khan tu hoile tu moi etu khan ke tu hoile tu ko hisab na kura laga anika ekta dikhi ase from my own personal observation. Aru life saving drugs nai de. COVID is a designated COVID hospital khan te jaise koile tu blood clotting khan olabo, etu ke patla kuribole tahan dawai khan na thakibo. Even up to extent of sending the attendants to buy gloves. Anika hua karne he moi olop time loi ase niki, kintu moi tare ekta kiba share kurise. Manu khan tu hoile tu oxygen khan di ase, jai kene ki ki bhal bhal jinis khan di ase, kintu KTB tu hoile tu, etu bar tu hoile ekta different approach di ase. Moi khan Dimapur te bi dead body bags khan bahar para loi ani kene bhag kurise. Kohima te bi hospitals khan te etu khan di ase. Aru itya tu hoile tu, itya bi moi la gari te jaise koile tu dead body bags around 20 to 30 anika thakibo. To kontu jaga te anika lagi ase, etu khan di ase. Moi khan jai kene urinal pan khan aru itya order kuribole ase. Iman tok bi nai, sobse moila jinis khan. Itya tu moi khan para itya kotha koi kene, tu ami khan bahar te khobor na dise koile bi, koi, etu injection needle, syringe khan hoile bi, nohoile bi jai kene cotton khan hoile bi, ami khan etu khan tok hoile bi khini kene hospital khan te supply kuribo lagibo niki, because we are taxing those poor people so much and we cannot go on like this. Aru itya anika laga time te aha tu hoile tu, government is never going to defend or protect us. But we, the lay people, should come up. We, the people, should get organized. Aru moi court case khan tu hoile tu itya kinika jai ase, those matter have become sub judice. So now I wouldn't like to speak too much about it. And if at all needed, then my lawyer, she will speak. Nohoile tu moi tare phane iman tu kobole tu mon nai. Kintu government logote fight kuri thakise koile bi itya olop thik nohoi niki bhabi kene he, we are coming to help the government instead of fighting against the government. But if at all we also can contribute little bit to help the government, then we are ready for it. So that is how we are raising funds. Aru ami khan fund khan hoile bi kote kote bi nohoi, nijor member la bitor para he ekjon manu 1 taka 2 taka hoile bi di kene ami khan enika chutu mutu kam khan tu hoile tu kuri ase. Kintu etu government la preparation tu kinika ase koise koile tu, system tu ekdom biya ase aru government la etu nohobo. I don't trust the government. Etu 1, 2 lakhs laga nohoi de, crores of money laga enika te ahi kene involve kuri ase. Ekta store in charge doctor para direct file tu hoile tu forward kuri kene takhan la accounts officer ke dibo. Aru accounts officer tu bypassing all the senior officers like deputy director hobi, director hobi, and then it goes to the principal director. To tate para dui tinjon manu. Well, that is well understood. Bhal para bujise apni koa toh. Well, sabi, in any level of understanding, strong opposition, strong public, and strong government is needed to tackle this kind of situation. As I would like to go on to Kahoto Chishi. See, this is third wave or third weeks of continuous lockdown. So etu 3 hapta jai ase, tate we have different sections of people in our society. Kunba tu bishi thaka manu, kunba tu middle class, tate daily hajira kuri kena kha manu khan ase. So 1, 2 days, nohole bi ek hafta, that is quite understandable. Hoile bi continuous lockdown for 3 weeks is not a joke. Daily hazar kuri kena kha manu khan. To in other state te government khan pra daily wagers, BPL card holders khan ke subsidy di ase, help pothai ase. Apart from civil societies, government tu inka dia tu moi khan bi news te huni ase, puri ase, dikhi ase. But so far, coming to our government, moi khan la government tu itia tok tu inika help render kurise koi kena tu moi huna nai. Last year they did. Last year chawal khan dise, dal khan dise, chana. Chana dise, moi bi paise de chana. Chana paise, moi chana saise, chana tu eman guti choto choto khan ase. Aro moi sob saisile, sob te chenda. Inka kuri kena saile to chana te chanda para uphini bi dikhibo pare. To last year to inika condition laga chana hole bi moi khan ke distribute kurise, at least public khan ke. But this week, this year, sorry, this year, third week continuous lockdown te, eku help render kura tu dikha nai. So, as far as fund and money is concerned, government, I don't think tai khan tu ekdum nai kua tu nahola. So, government tu, what should government have done or to do to tackle this kind of situation, like when it comes to poor, needy, daily wagers, laborers struggling to survive daily? Tai khan ke din te duibar bhat khabole karne struggle kura khan ke government tu kinika kurina etu khan saile bhal hobo thaka. Sir Kauto, please. Apni kowa tu thik ase. Last year olop tu dise. Hoile bi etu dia bi hala kura pasat te dise. Hoi, hoi, hoi. Na? Yes, yes. Aru kot, depending on the level of awareness of the town. Ao manu khan tu bhal hobi, bia hobi, takan tu awareness bishi ase to. To Mokokchung tu thik bhal para dise de, before Dimapur. Na? Kohima te bi olop tu dise. Dimapur te tu pa khan tu paise, na pa khan tu pa nai. To etu sal bi etia tu hala kuribo, olop ase tu olop pabo hola. But the fault lies with us, not with the government. Naga manu khan tu moikhan tu aji tak voice uthabole mon nai. Ki nimiti, moikhan la bosti manu ase, ghor manu ase, jat ase, mon bia kuri dibole mon nai. Aru kiba ulaile bi apology letter para khotom hoi jai. Nobody is persecuted. Itu sob di supply etia Mister Solo para koa nisna, tai medical department ekta la koi ase. But all of us are aware. Supply department la official khan tu sob etia bi jail te jabo paribo to. Investigation jai ase koile. Moikhan colony la chairman, council member khan bi sob, all are involved. Bole moi population choto ase, etu karne personally jane to kini abi nokora hoi jai. Na. Moi etu koi ase. World te kun government bi dibole mon thaki na nadiye de. Dibole lagia nimiti de. Na, dibo lage to. Hole bi pabole like khan pra awaz na ulaile nadiye to. To moikhan tu yeti Nagaland la biggest problem tu too many tribes. Issue ekta ulabo, last te tribal basis pra harai jabo. Khatam. Aru tribe majo te hoile to aru bosti, area hisab pra, jat hisab pra, clan hisab pra. To itya tu stop pointing fingers, stop blaming others. Aru nijor ke sai sabi, apni ki kuri ase etu nimite? Sabi na, last year robot pra photostat kuribo nimite RTI reply di 30 kiman thousand, I think they were asked to pay, no? Tadi bi kun khan pra help kuri ase? Moikhan social media te hala kuri thake, hoile bi poisa di nahe tu. To government tu last year, moi last calculate kura tu 1000 plus crores ahise de, central government pra dia tu. And the government of Nagaland, by its own admission, had spent only 139 crores. To center pra 1000 crores dia. Moikhan la CM pra COVID cess tel ki lua. Itu la poisa tu kot aise? Aru itu sal bi ahi ase to poisa tu. So if they want, tan kuribole mon thakile, dukhia manu khel khel di manu jane to kun khan dukhia ase. Itu khan sob ke dibo paribo. Chawol hoile bi, sabji hoile bi, hoile bi dibole mon nai tu. To itu khan tu awaz nathaka manu ase, kunba takhan la awaz kuri dibo? Robot nisna, moi nisna hala kura tu, "Ei, ki tai juni ase, ki hobo?" koi kena. Takhan tu mask ke bhoi lage to. Jhamela hola bole. Hoile bi trouble cause kuri bole tu mon nai to. We are law abiding citizens. That's why we try to go through the judicial method. Hoile judiciary tu bishi slow ase to. So, going to the next, before going to the next, apni Sarkauta para koa nishina, any issue that comes up, it ends up with tribalism. Na? Ki ki issue ulai bi tribalism para khotom hoi jai. Tate para council chairman ahi jai, tate para GBs khan ahi jai, tate para moikhan la civil societies ahi jai. To ekta department ke, department logo corruption karne, ki karne hoile bi tai khan ke fight kuri thakile to unseen forces from civil societies, from our colonies, from our relatives. Tate para bishi pressure ahi kena enka hoi jai. So, Sir Robert, do you think government takes very undue advantage from these things, like tribalism and all? Yeah. Yeah. When I filed RTI, many people thought that we will not take the matter to the court. But, okay, as soon as we filed the RTI, no, we found that what is happening is that even in the COVID care center, people were not fed properly. And on top of that, whatever they give, they were charging money for them. So we raised certain issues on that. Then people tried to shut my mouth. And also, people approached me even up to extent of saying that, "Are, Chief Minister is also our own Angami, their principal secretary is Angami, their this commissioner secretary is also an Angami, principal director is also an Angami. So why are you doing this to our own people?" And also one thing they also said that you are never going to win this case because these people are so powerful. And even today also, I believe that I may not win. Now, it will be what is important for me is that doing the right thing. Whether I win or lose, I don't care. But I will just keep on doing what is right. I will just do the right thing. That is my decision. Aru dusra manu nisna hoile to, moi nisna eneka pressure pai thakise hoile to hoile ki jane. Aji to hoile to ekta case kamuri kene thaki thaka wala etu bi chori kene jai jabo wala de. Hoile bi ami to hoile ki kamuri kene ase, ami to hoile to nachoribo. Aru I may not win. That is what I am not expecting to win. But till the end, I will go. Aru etu to hoile to moi laga nijor laga khandan manu bi hobi ya ghor manu bi hobi. Aru etia puila te system eneka golti hoi kena ahi ja karne he. Aji jai kene chair te bohi thaka khan tu hoile tu bishi dukh pai ase de. Aru takhan chair te bohi thaka khan hoile bi, I know, takhan laga golti ekta bi nai. Hoi kena takhan bi takhan laga best tu di ase. Hoile bi, I am not fighting against them. I am fighting against the system. Aru tu system tu hoile tu kuntu jaga te golti ase, etu nimite tu hoile tu, let it be my own friends or whoever it is, I'm going to stand against them. Okay. Aji ami khan bi eneka stand te ahibole lage. Aru ami nisna hoile tu, I will never, never try to defend one officer, even if he is from my own tribe or family or village. Golti to golti ase, etu to hoile I'm going to expose it. Okay. This is very obvious that government to moi khan laga tribalism issue itu khan ki ki pra case sob khotom hoi thaka to tai khan tate pra bishi advantage to loi. So coming to this pandemic, yesterday, kali government khan pra tai khan laga expenditure, budget expenditure khan figures to kali release kurise. So in the figure, tai khan figure de da to, they have spent about or approximately 200 crores. 200 crores for this pandemic, most probably this year. So who do you think we should look up to when it comes to health minister or chief minister? Because chief minister is holding finance also, and as well as he's also holding personnel and administration reform. So everything comes under his control. So by hospital khan te infrastructure khan bishi weak ase, public khan itu lockdown te bishi dukh pai ase. But whereas there tai khan la expenditure 200 crores spend kurisa ka to justifiable ase nai, Mister Kautto Chishi, please? Itu tu moi poila pra explain kuri ase. TR Zeliang la time te, tai CM hoa time te, itu tai la ghor attack kura time te chokra duita murise to firing te. To time te I explained the concept of parliamentary democracy. So for all this, in the state, the chief minister is responsible. For every act of every government servant, the chief minister is responsible. He must either remove the erring official, or if he does not, it means that he is directly involved. Itu ase kotha, dusra eku nai. Tate health minister, principal director, secretary, commissioner secretary, eku chief secretary la kotha eku nai. It is solely the responsibility of the chief minister. Because he has the power to remove any erring official. The fact that he is not removing anyone means that he is also hand in glove with them. Kotha etu ase de. Tate eku kobole nai. Etu ase. All, whatever acts of omission or commission has been committed is all the responsibility of the Chief Minister of Nagaland. So precisely, apni agree kuribo paribo, 200 crores spend kurisa ka to justifiable? Itu de, aya, moi itu tu shock hoise to, itu tu ki moi kina kore, ki di spend kuri ase? Ki di spend kuri ase? Moi last year 139 crores spend kuri ase, koa bi moi shock hoise, itu are, iman phelabole parise, koi kena. Because it's not as if they were paying the daily wage workers khan ke poisa dia bi nohoi. Chawal aru apni te dal, chana choto pai, itu sob supply well ahi thaka ase. It was not something they bought for the pandemic. Midday meal school la chawal. Bola body bi ekta, bola kheti la, kheti jawala bacha ekta ase to. To last year pandemic nimite whole year 5 kg chawal paise. Midday meal scheme. Okay, above that, there is allegation and report that doctors khan 2 months karne bi salary napai kena ase koi ase. But whereas they have spent almost 200 crores. But in other hand, dusra side te to takhan salary bi napai kena ase. Nurse khan bi. Forget about salary. Last year, home guard khan, COVID duty ja khan. Home guard khan tu nominal pay pai tu. They survive on TA. To TA bi dia nai, 2 months TA dia nai. So I'm not surprised if doctors, this year police khan bi ek bar pay pa nai to. Hoile bi takhan police ke dibo lage to. Why? Because they need the police to suppress us. Na. Hoile bi it reached such a stage that ek bar police ke bi dia nai to. Aru police khan arms down kuribo koa time te, I'm not talking about the election duty la koa nohoi de. Ni regular. Okay, moving on with our questions. Pandemic te moi khan sob mar khai kena ase. Government la mishandling, aro moi khan public khan bi voiceless, eku fight kuribole mon nathaka, moi khan la right bi kobole mon nathaka khan karne bishi mar khai kena ase. Etu upor te economic breakdown bi ahi ase sob manu karne bi. Aru etu upor te etia etu lockdown pandemic te schools, colleges sob etia online mode te ahi ase. So colleges khan te it's okay. Hoile bi say nursery te ja khan, class 3, 4 te ja khan, they are facing so much of difficulties. To etia different sections of people ase moi khan la society te. To kunba to hardly ekta phone kinibo pare. Kunba to duita, tinta kinibo bi pare kena bacha khan sob ke dibo pare ase for different classes, for online and all. To etu humai te aro ekta section phine ase, phone kinibo pari kena, phone kini kena dibo paribo thakile bi, being uneducated, bacha khan ke online te sikabo na pari kena bishi struggle kura bi dikhi ase. Aro in other hand, kunba to pura likha olop thakile bi poisa na thaki kena bacha ekta nohoi kena duita tinta bacha thaka khan to sob ke phone dibo na pari kena bishi struggle kura ase. To inka humai te government to ki step loi kena etu khan sort out kuribo lage? Because etia tai khan ke school te offline jabo na pare. To online is the only option left for them to continue. So government has to do something to sort these things out. And above all, etia sir Kahuto laga line bia hoi kena ja nishina, network, forget about GB, MB, ekta PDF file, KB download kuribole bi it buffers. It buffers, buffers. So online study continue kuribo is so difficult thing. So what government should do to address this kind of problem? Sir Robert Solo, please. No, ami khan smartphone khan ami khan kini kine students khan ke dibo bole to, itu Nagaland te hoile to, luckily we can, because our population is so small. To students khan hoile bi eneka sate hoile to manu khan nisina iman bishi eneka laga bi nohoi. To I think the government should provide. Aro ahi kene manu khan laga jaga te hoile to network khan biya hoise na kiba hoile complain kuri dise hoile to improvement hoile to thake. Kintu moi khan laga iphane to hoile to improvement hoile to nai. Aro ami bhabo, itia aro ekta ami khan logote kheli ase niki? Itia network biya laga thakia laga te moi itu ekta suspect kuri ase. Kile koile tu hoile, itia 4G khan bi iman slow hoi thaka tu hoile tu 5G introduce kuribo nimite network purposely eneka down kuri kene biya bi kuri ase niki koi kene. That is my just, you know, moi itu mon hoi kene bhabi thaka laga para bi eneka bi hobo de. Kintu poila te hoile tu 2G hoile bi ami khan video to sabole pari thakise to. Kintu aji to hoile tu 4G hoile bi napara hoi kena ase. Eneka thakia to hoile tu maybe itu konoba business minded hoi kene kinika hoile bi 5G tu loi ani bole bhabi ase niki Nagaland te koine. Moi la bhabna moi tate suspect kuri ase. Okay. Aro obviously itu students khan ke to hoile to eneka family khan sai kene sob family khan ke dibole naparise hoile bi itu sobse gorib manu khan ke aru village khan jai na interior jaga te thake aru rural area itu khan te hoile to I think the government should do something. Nohoile to tia yate Kohima aru Dimapur te thakia khan to smartphone khan para puri kena olopman hoile pari thakibo. Kintu jai kene rural area la khan to manu la piche piche aru jai jabo. To enika hoise koile ami khan la bitor te gap to hoile aru bishi bishi hoi jabo. Etu karne ami khan laga itia government to hoile to we are all Kohima and Dimapur oriented. Ami khan la government laga move khan to hoile to. Itia COVID hospital khan to hoile to ami khan saise koile Kohima te hoile to oxygen khan etu khan pura loi jai kene pura hospital hoile to COVID hospital enika banabole ase. Kintu hospital is not enough. That is why I'm saying that we are not prepared at all because now we need more etu COVID care. Enika laga jaga te ase hoile bi etu tare preparation to hoile to ekdom nil enika ekta dikhi ase. Aru ahina education laga side te bi saise koile to total failure ase education te hoile to. Ami khan laga kile koile to Kohima aru Dimapur laga bacha khan para to enika bhal para puri kene jai jaise koile bi unless we look for the poorest people, it is incomplete. It is incomplete. So in that case, government has to work so much on it to address this kind of basic necessary things. Government la hisab te corruption te kuribo lage na kuribo lage, to talk about all these things. So I think we'll take hours and hours, maybe a year, to talk about those things. And we have a very, very limited time. So I think I want to sum up our discussion with this. But before ending up, Sir Kauto would like to summarize a few lines of what we have discussed, which apni eni ekta duita line send out kuribole, say, to the government and to the public. Moi tu khali public lote kobole mon thaka na. Itu sob moikhan la fault ase de. It is the fault of the educated de. Pura likha manu na, officer khan aru moikhan public hoile bi pura likha manu la galti ase. Nagaland destroy kura tu moikhan para destroy kuri ase. Itu ase. Okay. Government ke bi blame na kuribi, bosti manu ke bi blame na kuribi. Thank you so much. I would like to thank Sir Kauto Chishi, Sir Robert Solo for sparing your time to sit with us and talk about all these things. I guess and I hope our viewers have enjoyed watching us discuss these things. Mon te akha ase tai khan khushi paise koi kena. Sab subjects to cover kuribo para nai, but we'll try to cover up in next time. Aro next time bi apni khan ke matile morom para ami khan ke join kuribi. We'll talk and we'll discuss things out. And lastly, I want to thank our viewers for watching us, for supporting us throughout, every time we come online. You guys have been very supportive, so I want to thank our viewers. Lastly, vaccination. Vaccination to lobo lage. I want to tell this to my viewers. Vaccination to lobi. Vaccine loise kole, vaccine loise kole, even if you happen to get infected, serious nahoi koise. To etu karne vaccine to lobi. If you are going out, please make sure you are wearing mask and go out. And if you are staying home, do watch Hornbill TV and continue to support us. Thank you for